Aprovechemos al máximo este bello día. Cuántas angustias y soledades se volverían pequeñas si nos animáramos a salir al mundo. Si convirtiéramos los espejos en ventanas. Una de las mejores cosas de la vida es darte cuenta de que eres feliz, sin tener las cosas que creías que más necesitabas para vivir. A veces podemos pasarnos años sin vivir en absoluto y de pronto toda nuestra vida se concentra en un solo instante. Solo bendiciones para tu vida hoy. Son mis más grandes deseos. Un abrazo grande. Nilson, 21 de diciembre del 2022.